Pamiarsa, akéhnyané krama sané ngrabas alas, patutnyané sampun kaurati becik. Dosan malarapan antuk nandur taneman panyarengan samian angga taler dahat kabuatang antuk nyaga kelestarian alas. Parindikan punika kabaosang olih Dandim 1609 Buleleng, Letkol Infantri Windra Listrianto ring Buleleng. Manut dané, akéhnyané krama sané ngrabas alas, sapatutnyané mangda kadabdabin becik. Tiosan antuk nandur sarwa taneman, panyarengan samian angga sajeroning nyaga kelestarian alas, taler dahat kabuatang antuk ngardi kasukertan kauripan kapungkur wekas. Manut dané, matetanduran kalaksanayang antuk nyaga pakantenan palemahan. Silih tunggilipun nglaksanayang reboisasi sané ageng, patut rajeg kamargiang. Napi malih Buleleng akéh pisan madué wewidangan marupa alas. Paiketannyané taler mapariselselang majeng krama sané ngrabas alas ring Buleleng. Nanging ketahnyané ring Pulo Bali sampun akéh krama sané sayan éling indik kelestarian alas antuk nyaga kawéntenan palemahan. Terjaga, terlestari dengan baik, sehingga ke depannya nanti untuk anak cucu kita. Dan ini merupakan tanggung jawab kita bersama. Kebersamaan antara Pemda, kemudian pihak TNI, pihak kepolisian, kejaksaan, kemudian pihak pendidikan pun diajak hari ini untuk memberikan pemahaman bahwa memang hutan ini sangat berguna untuk kita. Ya, edukasi ke masyarakat kira-kira dari TNI gimana kira-kira? Ya, kita mengajak semua masyarakat bahwa ini tugas kita bersama, kemudian masyarakat kita ajak melalui kelompok-kelompok tani sehingga kita akan menanam ini secara berkelanjutan. Paiketannyané taler rajeg ngamargiang seseleh ring alasé, inggian saking Polisi Kehutanan, Polri miwah TNI, sané sampun masikian antuk nglestariang saha nyaga alas irika. Komang Yuda.